Happy Sabbath kakabsat. Kayat mi iti agyaman kina Diyos na nanguna. Agsipod ta inted na iti gundaway tayo nga agkakadwa manen. Iti daytoy nga panang repaso tayo iti leksyon nga inadal tayo pa dayto nga lawas kakabsat. Ket agyaman kami met agsipod ta iti bilang tayo kakabsat ket umadado dahil iti kayat mi nga isugli akas panangdayaw iti natin Diyos to God be the glory. Agsipod tada kada kayo kakabsat kitay intun no agrugi iti programa tayo i-share yu kakabsat iti gagayam yu ket no kasta iti aramiden tayo kakabsat at ado digiti mabindisyonan at ado digiti maitedmet digiti kinapudno kada pada. Tanda digiti message kada kami nga actually saan mi nga gayem kakabsat iti Facebook. I have only limited number of friends iti Facebook. Ngem agsidawag agsipud tada digiti agsaludsod tada digiti pawat iti kararan. Ket iti ibagakton iti bagik into na maawat ko akas jay kakabsat a prayer request with questions ket kuna dagitoy ket bungan dagiti gagayem da kayo kakabsat nga isto no i-share yu daytoy nga panaginadal tayo Sabbath school lesson tayo dagiti nga gagayem yu into na dagiti kahit na masaludsod personally ang message na kanya ket ni Apo Diyos iti madaydayaw kakabsat dawatek na sakbay tayo nga sirken iti leksyon tayo lesson number 10 ket agkararag tayo sa madaydayo nga Diyos nagyaman kami ka nadanon ni tayo aldaw sa Sabbath nagyaman kami ama ka kada kami nga may sangalawas nga sa siday kadayjay nga panangin baon mo ti anak mo tapno may na kami malarin. Agyaman kami ama tudno iti karit. Nga intuno umay dagiti panagbuktay kanang kulay panagsakit. Sika nga Diyos iti kamang mi sika iti salakmit mi. Agyaman kami ama kaday iti nga bundaway. Nga mabalin mi nga lukatan iti napatek na sao. Tapno adalin mi iti leksyon nga inadal mi kaday iti galawas. Dawatin mi nga rod nga Santong Espiritu iti mangbendisyon kada kami mangidalan kada kami mangited iti sirib ken pannakaawat tapno saan laeng nga digiti kinapudno kundi iti tulungan na kami metem iti Santong Espiritu nga pagbiyagan mi digiti nga ingkam adalen dawatin mi Diyos nga kausan na kami iti pinalinteg iti anak mo dahil iti tinawat mi iti kay kariyan tinagan Jesus. Amen. Lesson number 10 kakabsat. Iti paulo na ket ti Sabado a PANAGINANA. Sabbath rest. No kitain tayo kakabsat iti panaglabas iti panawet. Kadaytoy nga quarter tayo kakabsat. Quarterly tayo. Ket adda tayon iti maudi nga bulan kadaytoy mikatlo a quarter iti daytoy atawen. I will not call it as trimestre kakabsat. That trimestre it is 3. Hamo nga mabalin nga bingayan iti maysa nga tawen iti tallo a paset. Tano biningay mo at tallo a paset agbalin nga upat a bulan kakabsat. Ngem iti panagiinadal tayo iti eskwela nga sa batina ket naaramid laeng ana isagana nga tallo a bulan. So, no alaen tayo iti 12 months for a year divided by 3 agbalin nga upat a paset. It is quarterly. Iso nga daytoy tinaglukan tayo Sabbath school quarterly. Iso nga daytoy nga quarter adda tayo kakabsat iti maudi nga bulan na. Anya nga bulan September. Ket ammo tayo kakabsat nga lusumbrek tayo iti bulan wenno dagiti bulbulan nga adda iti Berna.
Amo tayo maten nga arid na seemingly nagaliston iti panaglabas ti alaldaw. Ket makita tayo tunganan iti baro nga tawen 2022. Ket ni Apo Dios iti nangted kadatay iti nga bendisyon kakabsat. Iti panaglabas iti panawen. Ni Apo Dios iti nangited kadatay iti bendisyon na kasapulan tayo. Iti inadal tayo iti napan alawas which is closely connected kada ito lesson number 10. Lesson number 9 and lesson number 10 are very closely related. Iti inadal tayo kapsat, the rhythms of rest, dagiti rikos iti inana. Namuan tayo nga dadayjay daily rhythm, iti panaginana, da ni Apo Diyos iti inem nga aldaw nagtrabaho, iti maysang aldaw, biningay na iti rabii ken iti bigat. A day is divided into light, which is iti aldaw, ken darkness isu iti rabii. Dayjay rabii isu iti panaginana tayo, panagturog tayo, iti aldaw isu iti panagtrabaho tayo. Dayjay kakabsat iti rhythm iti aldaw-aldaw. Hantayo nga mabalin nga sukatan. Nakadanon tayo di weekly rhythm. Kalpasan iti panangparsuan ni Apo Dios iti amin nga dali lubong iti inem nga aldaw. Anya inaramid na naginana iti may kapito nga aldaw. So that is the rhythm. Isu nga idin ngayon bagan ni Apo Dios kakabsat ijay may kapat abilin. Laglagi pam it aldaw a panaginana. Anya rejang aldaw ti may kapitong aldaw. Iti inem aldaw ko na ni Apo Dios. Agtrabaho kanto. That's the rhythm. Ngem iti may kapitong aldaw a panaginana. Kini Apo Dios ta isu iti imbilin na. Dahito yung leksyon tayo, iti lesson number 9, insagana na. Dahito lesson number 10. Sabado, panaginana. So nga adalin tayo, dahil weekly rhythm nga ag sentro ijay may kapito nga aldaw. Anya iti paset amayulo tayo kapsat, masarakan iti libro iti Leviticus, Kapitulo 23, versikulo 3. Inem nga aldaw nga agtrabaho kayo. Ngem laglagipin nyo nga iti may kapito nga aldaw panaginana. Di kay agtrabaho iti dayta nga aldaw. Ngem aguumong kayo nga agdaydayaw. Kukwa ti Apo iti aldaw a panaginana, uray sa dino apagnaidan nyo. Nagpintas kakabsat iti panangibaga ni Moses kaday iti anak iti Israel ket maibilang tayo kaday jay akapututan kakabsat. Ta idi nga inawat tayo ni Apo Jesus akas personal na manlubot tayo. Nagbalin tayon. We became seed of Abraham. Nagbalin tayo maten nga agtawid kaday iti karkari ni Apo Dios gainted na kini Abraham, kini Isaac, kini Jacob. Isu nga, iraman tayo iti bagi tayo kapsat. Kadaytoy nga lesson tayo. Anya iti makita tayo ito'y paset amayulo tayo. Umuna, kunana ni Apo Dios, laglagi pem iti aldaw a panaginana. Anya din yung aldaw panagina, ti maikapito nga aldaw. Sakbay ngayon baga ni Apo Dios alaglagi pem iti maikapito nga aldaw, itin baga na inem nga aldaw nga agtrabaho kayo. There must be a connection. Nga intunno agrugi tayo nga agtrabaho. This is the rhythm. Iti umunang aldaw, mikaduang aldaw, mikatlong aldaw, mikapat, mikalima, ken may kaenam nga aldaw. Iti tunggal aldaw a panagtrabaho tayo.
laglagipon tayo nga umay at the end of the rhythm, DJ may kapito nga aldaw. Saan tayo laeng alaglagipon kakabsat, iti may kapito nga aldaw, intun no umayon, iti may kapito nga aldaw. No. Kabayatan ngagtrabaho tayo, kadayjay inem nga aldaw, apan nagtrabaho tayo. Addan dayjay apan laglagip tayo. Dayjay may kapito nga aldaw, nga isu iti aldaw ni Apo Diyos. Sana inbaga kakabsat, nga iti aramiden dagiti anak ni Apo Diyos. Iti may kapito nga aldaw, ket aguumong kayo nga agdaydayaw. It is a holy convocation. Saan mo nga aramiden daytoy holy convocation iti umunang aldaw? Tatibilin ni Apo Diyos iti panaguumong, iti panagdaydayaw kenkuana ket iti maikapito nga aldaw. Idi nga imay ni Apo Jesus, tapno ipakita na dayjay pudno a panagbiag. Iti panagserbi kini Apo Diyos. Iti naramid na kabsat nga insurat ni Lucas iti 4 versikulo 16. Akas iti ugali na, napan iti sinaguga, iti aldaw a panaginana. Timakder ken nagbasa. Ni Apo Jesus ket inaramid na dayjay inbilin iti Ama. Anya dayjay iti Sabado, it is for holy convocation. Mikatlo nga ibaga iti paset a mayulo tayo kabsat. Ti aldaw a panaginana ket kukwa ti Apo. It is the day of the Lord. Saan mo nga ibaga? Nga iji umunang aldaw, ket isu ti aldaw iti Apo, nga isu iti panaguurnong, panaguumbong tayong agdaydayo kenkuana. Tanim Apo Diyos mismo, pinili na, minarkaan na, dayjay aldaw a may kapito, aldaw a panaginana. Ito leksyon tayo kakabsat, ket kayat ko nga biningay iti talo a paset. Iti umunang nga paset, the Sabbath and creation. Iti Sabado ken iti panangparswa. Mikadua, Sabbath and freedom. Iti Sabado ken iti wayawaya. Ket iti mikatlo, Sabbath and its scope. Apan tayo ti leksyon tayo kakabsat. Umuna, Sabbath and creation. Sublin tayo, dayjay binasa tayo iti napanalawas. Umuna nga kapitulo iti Genesis versikulo 26 ken 27. Genesis chapter 1 verses 26 and 27. Basahin tayo kapsat. Kalpasan na kinuna iti Diyos ita, aramiden tayo iti tao, umasping danto kada tayo. Ket kalanglanga tay to ida, iturayan danto dagiti ikan, dagiti tumatayab, ken amin nga animal anaamo ken naatap. Iti kasta pinarswa iti Diyos iti tao kalanglangana, pinarswa na ida lalaki ken babae. Adda iti kinapudno kakabsat nga kayat nga ibaga iti leksyon tayo sa une Apo Diyos. Umay tatan iti adu nga debate no daytoy a Diyos. We are talking about the deity, the Diyos. Manu iti persona na daytoy a Diyos. Ito'y Genesis chapter 1 verses 26 and 27. Ket kayat tayo kabsat nga mangala iti lawag nga agpaay ka daytoy. Tapno makita tayo nga dayjay pamati nga isu iti inted ni Apo Diyos kada tayo ket isu kakabsat iti pudno.
Alain tayo iti sao ni Apo Diyos mismo. Ni Apo Diyos iti nagsao. Kunana, ita, aramiden tayo ti tao umaspingdan to kada tayo. Ket kalanglanga tayo to ida. No siya ken sika, laeng kuman, talking to you on a personal basis. May maysa. Sika kabsat, ken siya iti agtungtungtong kuma, iti lugar, daytoy nga bersikulo. Ket no siya kuma, God permit nga usarek iti sauna, no siya kuma, iti agsao ket sika ti katungtong ko, iti ibagak kuma ket ta. Sikaken iti siya, ti Ilocano, iti sauna ket ta. Iti English kun, let us create. The word nga us, it is not singular. It is plural. Ngem iti Ilocano dayjay tayo is a plural pronoun nga ibaga na nga adungem iti dua. Tano iti Ilocano no agsao ket kunana manganta dududua ta kabsat. Agsamot ta nga dududua. No kunana ni Apo Dios ket parswaen ta iti katungtong na may salaan. Nalawag kakapsat iti Biblia. Ngem idi nga ibaga ni Apo Dios, aramiden tayo iti tao, may sa iti nagsao. Ngem saan nga may sa iti kasauna nga Dios? No di kedi adda nga adungem maysa, so it is two. Ta iti ayan iti problema itata. Isuda ito'y kakapsat. No alain nyo iti Biblia, in your Bible, you cannot find the word Trinity. We believe on a triune God. Iti Diyos nga may maysa, talo iti persona na. Taapay, dahil Diyos, and I believe it was God the Father who was speaking. Katibaga na parswaen tayo. Sino ka katungtong na? Adda iti duwa aka katungtong. Adda dagiti mga ibaga nga, isuna laeng. Kaapay sino kumangay iti katungtong na, no dayjay Diyos amalaeng iti Diyos. A persona dayjay nga Diyos. If God the Father is the only person in the deity, apay nga inusar na dayjay let us. Apay inusar na parswaen tayo. Idi nga inbaga iti Diyos, parswaen tayo. At dati katungtong na nga kadwana in the deity, dayjay buo nga may sa a Diyos. Isu nga iti kunanan ni Apo Jesus, inturno apan dagiti adalan, ket iadalda iti ebanghelyo, ket bautisaran nyo ida, itinagan iti Ama, iti Anak, ken ti Espiritu Santo. These three persons in the Godhead were present in the creation. Mikadwa kakabsat, pinarsuan ni Apo Diyos iti tao akas kalanglangada, umasping kadakwada. Apay nga kastoy ito ormus na kabsat. Nakita tayo nga from day 1 until day 6, na arami din ni Apo Diyos iti amin nga inaramid na. Nga masapul nga mangparswa, iti mangibagi kenkwana. To have dominion, isuda mangituray, kadagiti amin a pinarswa. Pinili na a pinarswa iti tao. Ket kunana iti verse 27, iti kasta, pinarswa iti Diyos, iti tao, a kalanglanga na. Pinarswa na ida a lalaki ken babae. It was on the 6th day. Anya sumaruno, may kapitungan daw. Aldaw a panaginana. Kahit kung mabuyain kakapsat, I could just imagine in my mind's eye the perfect
creator. Sino dayjay? Ti Diyos. Daydayawan iti perfect a pinarsuana. Sino dayjay? Ni Adan, ken ni Eva. Kundi iti amin kakabsat nga pinarsuan ni Apo Diyos iti aldaw a panaginana at dada dijay nga daydayawin da ti Diyos anang parswa kadawan. Ni kadua, apaset ti lesson tayo, Sabbath and freedom. Ti kunanan ni Pablo kakabsat iti Hebreo 12 versikulo 1. Basahin tayo manen. No maipapan kada tayo, nalikmut tayo kadagiti nakaadado asaksi. Ikaten tayo nga rod dagiti amin a makasali iti dalan, ken iti basol a mangsimbalod kada tayo. Ket agtaray tayo asiwaw si pipinget iti lumba iti panakasimpa tayo. Let us run the race. Sakbay tayo nga makitaray, makilumba. Anya iti balakad ni Apo Diyos kabsat, iwaksi tayo iti basol. Anya iti koneksyon kakabsat, iti Sabbath, kanday di waya-waya, manipod iti basol. Laglagi pun tayo, nga iti Sabbath, ket naitid kakabsat, sakbay iti basol. Saan nga in record iti Biblia, no? Kaano iti panagbasol iti tao? How many months? How many days? How many weeks nga dadan ijay iden sa nagbasol iti tao? Ammo tayo kakabsat, nga iti basol, ket isu iti panagsalungasing iti linteg. Basahin tayo kabsat. Umuna nga Juan 3:4. Ngem sa sino man nga agbasol, sa lungasingen na tilinteg iti Diyos. Agsipod ta ti basol ket panagsalungasing ti linteg. Adda iti inbilin ni Apo Diyos kakabsat, kini Adan, kini Eva, ijay iden. Nga saan da akan kanen dayjay bunga iti kayo, iti panakaammo, iti naimbag, ken iti dakes. Ani inaramid da, ni Eva nangan, tinikan na maten ti asawa na nangan. Sin is the transgression of the law. Kasano kakabsat nga umay, dayjay pudno awaya-waya. Laglagi pun tayo. Nga inted ni Apo Diyos, dayto sa nga pulo abilin na. Ket ijay sa nga pulo abilin, iti maikapat abilin, isu dayjay aldaw a panaginana. Unanan ni Apo Diyos, remember the Sabbath day to keep it holy. Kasano kakabsat nga maited dayjay pudno awaya-waya iti basol. No sa limutmutan iti tao iti aldaw a panaginana. Tungpalen iti tao dayjay may kapat abilin. Adda kadi kakabsat iti koneksyon. Dayjay kuna tayo nga freedom from sin, ken dayjay panagtungpal iti sangapulo nga bilin. Kuna nakabsat iti Biblia. Alaen tayo ijay Santiago kapitulo 2 versikulo 10. Ti sa sino man amang salungasing iti maysa abilin, salungasingen na meten iti sibubukel alinteg. In front of us is the 10 commandments of God. Anya iti kunana ni Santiago, masapol atong palem iti amin, manudya amin sangapulo.
When there is obedience, complete, total obedience to the law of God, isu kakabsat, iti pan nakawaya-waya tayo. Kaday jay basol, tati basol, isu ti panagsalungasing itilintay. Kitno bilang saan mo atong palin iti maysa abilin. Now, since we are discussing the Sabbath and freedom, saan mo atong palin diya may kapat abilin, nga inbilin ni Apo Diyos, remember the Sabbath day to keep it holy. Kunana iti Biblia, binurak tayo, iti sibubukal asa nga pulo nga bilin, saan tayo at tinungpal, iti sa nga pulo nga bilin. Nalawag kakabsat, in order to be free from sin, iti kayat ni Apo Diyos at total, complete, 100% obedience to the law is expected. Saan na siyang nudikit di sa nga pulo. Subliyan tayo di rhythm. Saan munto nga mabalin asukatan, dayjay may kapito nga aldaw, iti anyaman nga aldaw, iti lawas, nga aldaw a panaginana. Tani Apo Diyos, in unay na. God marked it with strong emphasis. Remember the seventh day. Anyan a panagayat ni Apo Diyos. Daglagi pa nyo kapsat, iti panagtungpal iti bilin, gapu iti parapo, gapu iti ayat. Dati kunanan ni Apo Jesus, no ay ayatenda, tungpalin nyo iti bilin. When the love of God, ket adan iti panagbiag tayo kapsat, iti panagtungpal iti bilin na, agbalintun aragsak. And the Sabbath becomes a delight. Apan tayo day mikatlo apaset eleksyon tayo, the Sabbath and its scope. Basahin tayo kabsat, iti nakaisentruan, daytoy alikpaset iti eleksyon tayo, iti Isaiah chapter 58 verses 13 and 14. Kuna ti Apo, no ibilang yu ang nasagraduan ti aldaw ko a panaginana. Ket di yu biruken iti bukod yu a pagimbagan. Iti daytang aldaw, no ipateg yu tinasantuan nga aldaw ko, ket kas panangipakita yu iti panagdaydayaw yu. Di kayo agbiyahe, agtrabaho, wenno agsao iti anyama, iti awan kapaypayan na iti daytang aldaw. Anya iti karina Apo Diyos, magunod yun to iti rag-o apaotauden iti panagserbiyo kanya. Agraem to kada kayo ti entero alubong, lakamen yun to iti kinabaknang iti daga. Ket iti ko ken ni Jacob iti kapunyo, siyak ni Yahweh anang ibaga kadigito. When Isaiah quoted God, inbaga na siyak ni Yahweh anang ibaga dagito. Anya itinbaga ni Yahweh kapsat. Kitain tayo. Umuna, ibilang tayo ang nasantuan, sagrado, iti aldaw a panaginana. Anya digijay ikabil ni Apo Diyos nga restrictions kakabsat kadaytang aldaw. Kalpasan nga binirok tayo iti pagayatan ni Apo Diyos iti aldaw a panaginana. Kalpasan nga daydayawin tayo ni Apo Diyos iti aldaw a panagina a holy convocation. At dati restrictions. Umuna ko na di kayo agbiyahe.
di kayo agtrabaho, di kayo agsao iti awan kapay anna. Aday iti nagsaludsod kanyak idi, may panggap kada ito nga verse, especially on the restriction. Dayjay kakabsat, di kayo agbiyahe. No alain tayo kakabsat, dayjay panagpamati iti Israel. They put, no iti lugar po makakabsat, nga pagawidan da, they put a kaslala ferreperal. Alain da dayjay, tapos kanda iti circumference. Ijay iti masapul nga ayanda iti aldaw a panaginana. Ket no adayo dayjay panagbiyahe da. Ket saan da nga nadanon kakabsat dayjay, ayan iti imaginary nga limit dayjay pagawidan da dayjay nga lugar, iti ayan iti pagnaidanda, that is the place of their abode. Di balay da. Teramiden da, agyandan, iti nakadanunan da, iti aldaw, at panagsagsagana. Anya iti importante dito ikapsa. Kada ito panagbiag tayo itata, kada ito panagbiag tayo itata, adda dayjay urnos. Pantay man the rhythm. Sakbay iti aldaw, a panaginana, which is the seventh day. Inted ni Apo Diyos iti aldaw a panagsagsagana. Apay kuma nga iti maysa nga trabahador ni Apo Diyos. Ket adayo iti papanan na. He had an invitation, aday iti fellowship, aday iti dakkel nga okasyon. Ket busbusen na iti panagbiyahe na, iti aldaw a panaginana tapno mapan. Anyan to kakabsat iti physical aritnana. Iti dayjay nga aldaw a panaginana. No saan nga napuyat, nabannog. How can a pastor serve when physically he is affected mentally? Dalaman mo. Idi adak pala ang kakabsat nga aktibo iti trabaho ti ako. Our office is in Artacho, Season, Pangasinan. And the territory of Northern Luzon Mission was nolam ti probinsya, Nueva Ecija, Tarlac, Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Abra, Ilocos Norte, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya. Hamupay nga inraman kakapsat. Ijay probinsya iti Batanes. No aggapo iti maysa nga trabahador nga mapan kakabsat iti eastern area. Pagyaman tayo ta naisinan at dan iti Northeast Luzon Mission. From Artacho, ingana kas pangarigan uren no di Santiago laeng ngem no ipamupay nga ingana tugigaraw wenno ingana di apari. Ket no saan na nga alaen daytoy balakad iti Isaiah 58 verse 13, di kay agbiyahe. No kas pangarigan iti appointment ko ket ijay Santiago City Church on the Sabbath. Ket agbiyahe aktulaeng kakabsat. Iti paset ti aldaw a panaginana. And it will take about 6 to 8 hours of travel. Ket no adda akuma in Santiago at 6 o'clock in the morning. Tapno adda iti pas adda nagbaitan iti panagrugi iti gimo at 8:15. Anyang oras nga agbiyahe akuma from Artacho? 12 o'clock.
Ngem sakbay nga agbiyahe at nakariing ako. It can be about 9 or 10. Kaya na nga sawin, the whole night, awan iti turog kong tapay, iti araramid agbibiyahe. Isungat ikunanan ni Apo Diyos, di kayo ang biyahe. Daramidin mi di kapsat, I made a strong proposal kadigiti kadwami nga dadya mission. When we need to travel, pumanaw kami iti mission sakbay iti Sabado. Daramidin mi di kadwan we travel on Wednesday. Tano ti appointment mi kat ijay ko magising gataran Cagayan. Daramidin mi as a president, I stop kadagijay nga papasto pangkukitain ni Sudan, kumustain kararada. Nagpintas iti balakat ni Apo Diyos kapsa. Di kayo kaya. God gave us the preparation day. Datayo kakapsat iti mga ramid day jay makita tayo nga pagimbagan na. Saan kakapsat nga? Ibaga tayo nga dayto. No. Ragsaken pay dagiti kakapsat nga intun no agrugi iti aldaw a panaginana. Agigimong, which is the vesper. Dagiti pa pastor at dada di jayen tapay. Saan dang agbiyahe aldaw a panaginana, they travel on the preparation. Iti kayat ni Apo Diyos kita intay kuma with the guidance, the leading of the Holy Spirit, nga daytoy kakabsat, aldaw a panaginana, ket agbalin a bendisyon. Kada tayo, itiili na, ket nagpintas kakabsat, nga adda iti kari ni Apo Diyos ditoy. In verse 14, raemen da kayto ti intero minti nga lubong. They will respect us. Ni kadwa, lakamen yun to iti kinabaknang iti daga. God will prosper us. Inbaga ni Apo Diyos. Anday kakabsat iti kayat ko nga inayon dito. Nga iti Sabbath, ket isu iti tanda ni Apo Diyos na kukwana tayo. When we keep the Sabbath, we accept the ownership of God over us. Ket no anyang iti indilin daya akin kukwa kada tayo. Ragsaken tay atong palay. Agsipud ta at dadayjay love relationship tayo kinapo Diyos. Kuna nakabsat ni Moses iti Exodus 31 versikulo 12 ken 13. Bililin ni Yahweh ni Moses nga inbaga kadagiti Israelita. Ngilinen nyo taldaw a panaginana. Tadaytoy ti agserbi a pagilasinan kada kayo iti agnananon asyak ni Yahweh. Pinili kayo nga agbalin at ataw. Nagpintas di panangisao ni Apo Diyos. Pinili ni Apo Diyos dagiti tao na. Particularly in rugina nga pinili dagiti Israelitas at tao. Ket tapno mabigbig dagiti tao no sino iti pinili ni Yahweh a Diyos. Dagitoy a pinili ni Apo Diyos. Masapul nga ngilinin na daydi aldaw a panaginana. Aldaw akukwa iti Diyos. Nalakakakabsat nga kitaan no sino dagijay pinili ni Apo Diyos. Sino? Dagijay nga agnilngilin iti aldaw a panaginana. May kapitong aldaw, aldaw iti Sabbath, aldaw a Sabado. Di saludsod.
Kasalutay nga ron asigurado nga daytoy nga aldaw ami kapito, aldaw a panaginana, ket isu dayjay aldaw a Sabado, nga isu itingilngilinin tay itata, nang nangruna ta ti paulo ti leksyon tayo, Sabado a panaginana. Sabbath o rest. Alaan tayo kapsat iti Biblia. Inayon ko daytoy apaset iti leksyon tayo kapsat. Masarakan iti Lucas Kapitulo 23, versikulo 53, ingana 24, versikulo 1. Kadaytoy nga paset itinsurat ni Lucas kabsat. Insalaysay na, dagiti napasamak. Hintay basaen, kalpasan iti panangibabada iti bangkay, binungunda iti linen, alupot, sada inkabil iti tanem na ikungkung ti bato ket dipay na usar. Aldaw idi a panagsagsagana ket dandanin mangrugin iti aldaw a panaginana. Simmurot ken ni Jose dagiti babayi a kimuykuyog ken ni Jesus manipod Galilea. Nakita da iti tanem ket iti pannakaikabil iti bangkay na. Kalpasan na, nagawid da, ket insagana da iti bangbanglo ken sapsapo nga agpay iti bangkay. Ket iti aldaw a panaginana, naginanada akas sagudayen iti bilin. Ti umunang aldaw iti lawas. Nasapsapa anapandag iti babae iti tanem, ket intugot da iti bangbanglo nga insagana da. Kadigitoy nga bersikulo kabsat, adda iti talong aldaw nga masarakan tayo ditoy. Aldaw a panagsagsagana, aldaw a panaginana, umunwa nga aldaw. Again, apan tayo ijay Ricos, the weekly rhythm. Agrugi ka tumunang aldaw, mapangkanto ijay paguntuan na iti may kapitong aldaw. So in between, intunumayin da ijay may sumarunong nga Ricos, aldaw a panagsagsaganana, the 6th day, aldaw a panaginana, the 7th day, ken ijay aldaw nga umuna, umunang aldaw tilawas. Ang pang-importante da ito kapsa. Kitain tayo, di dyan napasama. Iti aldaw a panagsagsagana on the 6th day ni Apo Jesus ket nailansa, natay, ket naikabil ijetanem. Iti aldaw a panagsagsagana, dagiti babae naginanada akas iti bilin. Ngem iti bangkay ni Apo Jesus adda iyunag iti tanem. Iti inaramid digiti babae, tugot-tugot da digiti bangbanglo nga insaganda, iti aldaw a panagsagsagana, taipanday ijay bangkay ni Apo Jesus, iti aldaw, anya, umunang aldaw iti lawas. Tanalpasdan, anaginana, akas sagudayen iti bilin. Anya iti nakita da, iti mapanda kakabsat, ijay tanem, ijay umunang aldaw, nakalukaten, dayjay bato nga isu iting kabildang arwangan dayjay atanem. Ket sandan anasarakan iti bangkay. Apan tayo kabsat. Ni Apo Jesus natay iti may kanem aldaw. Ni Apo Jesus adda bang ijay adda ijay tanem na iti may kapito nga aldaw. Ni Apo Jesus nagungar iti umunang aldaw. Itatang nga panahon, in our time, we celebrate deje ko na tayo nga, Semana Santa. Amu tayo, nga iti Biyernes Santo, isu iti panakatay ni Apo Jesus. Amu tayo may kakapsat, nga iti Sabado, ni Apo Jesus adayja tanem. Ket amu tayo may, nga ni Apo Jesus nagungar iti Domingo, naurnos kakapsat. Di baga iti Biblia ken iti patsyen tayo, naurnos.
Isu nga, makita tayo kakabsat, nga ni Apo Diyos ket nalawag, iti ibagbagana, iti leksyon tayo. Kayat na, nga adda dayjay pudno a panaginana tayo. Kayat na, nga ammo tayo, nga iti aldaw, nga may kapito, nga isu iti Sabado, iti aldaw nga pinili ni Apo Diyos a paginana tayo. Ket kayat na, nga bindisyonan na tayo, iti pannakawaya-waya tayo, iti baso. Uray pa'y kapsat, iti pannakabigbig dagiti tao, nga datayo dagiti anak ni Diyos. Ken, iti naparabor a bindisyon na itid ng dagiti amin sa puno. Dayawot ni Apo Diyos, tainted na iti aldaw na panagina. Agtungpal tayo kenwan, ngilinin tayo, iti aldaw na nga sa agkararag tayo. Managayat ken managparabot ng Diyos. Pagyaman kami iti leksyon, yaman kami ti panangidalan, ti nasanto ng Espiritu ti panagalan. Matulungan na kami. Kayat ni amawaya-wayan mo kami. Ngam kadayjay laeng panangtungpal mi, kadagiti bilbilin mo, Diyos, iti ayanto iti pudno nga waya-waya. Kayat ni Ama, nga maibilang kadagiti anak mo, kadayjay panang salimet-met mi, ikaldaw mo, nga isu iti tanda, iti panang bigbig mo, Diyos, kadagiti anak mo. Kayat ni met salimet. Kayat ni Diyos, iti agragsak, iti daydaman. Katagyaman kami taing dadaanon ni Diyos, ti aldaw mo na sa buwan. Tulungan na kami nga rod, kadaytoy na aldaw. Tapno di kiti oras na, O Diyos, ket agbalin ko nga napudno